Республикӑра пурӑнакансем ҫӗршыв шайӗнче иртекен Раҫҫей лидерӗсем конкурса хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӑҫал ӑна тӑваттӑмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Темиҫе тапхӑрпа иртекен ӑмӑртӑва Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Конкурс тӗллевӗ – управлени ӗҫӗнче пултаруллисене тупса палӑртасси, хӑйсен вӑйӗпе туллин усӑ курма пултаракансене малалла аталанма май туса парасси. Унта 50 ҫула ҫитменнисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. 35 ҫула ҫитменнисен управлени енӗпе 2 ҫултан кая мар ӗҫ опычӗ кирлӗ, 36-50 ҫултисен 5 ҫулран кая мар. Ҫӗнтерӳҫӗсемшӗн вара пур алӑк та уҫӑ. Чӑваш Ен экономика тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов та ҫак конкурса хутшӑнса пысӑк должноҫе тивӗҫнӗ. Ку вӑл ҫамрӑксемшӗн социаллӑ лифт. Вӗсем хӑйсене тӗрӗслеме, кӑмӑл-туйӑм ҫирӗплӗхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Региона ҫӗнӗ ӑру ертӳҫисем кирлӗ терӗ Чӑваш Республикин Правительствин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ Дмитрий Краснов министр.